Dai ni tinang a matu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 20, daw kaji 1 kaw na 16. Shi gaw amu galaw na masha ni hpe lani mi na manu jahpu, denari dingsa pa mi jaw na hku, shanhte hte myit hkrum da ngut nhtawm, shi a tsabyi sun de sa shangun dat wu ai. Ya shana jan shang mahka e, tsabyi sun madu gaw bungli hpareng wa hpe, bungli galaw ni hpe shaga la u, hpang jahtum du shang ai ni kaw hpang nna shawng sa ai ni du hkra shabrai jaw u, ngu wu ai. Shana de hkying 5 hta bungli shang ai ni du nna, lani mi na shabrai gumhpraw lap lap wu hkra lu la ma ai. Shawng shawng kaw nna bungli shang ai ni du ma yang, shanhte gaw grau lu la na shadu ma ai. Rai timung, shanhte mung lani mi na shabrai lap lap sha lu la shajang ma ai. Shanhte shabrai lu la ngut ai hpang, dai sun madu hpe aput angun let ning ngu ma ai: Ndai hpang jahtum e bungli shang ai ni, hkying 20 sha tang ai ni hpe anhte shani tup hki ba ai hte dam jau hkrum ai ni hte maren, nang shanhte hpe di ya nit dai, ngu ma ai. Shi shanhte hta na marai langai mi hpe tsun ai: Jinghku wa e, ngai nang hpe maw sha ai n rai. Lani mi na shabrai gumhpraw, denari dingse pa mi a matu, nang ngai hte myit hkrum da nit dai n rai a ni? Nang hte seng ai hpe la wa su. Jahtum maga bungli shang ai wa hpe nang hte maren rai ngai jaw mayu yang, hpa shara na lam nga a ta? Nye a arai hpe ngai kam ai hku n di mai a ni? Ngai myit kaja ai hte jaw mayu ai hpe nang myit akrawn anawn n ni? Shing rai, hpang hkrat ai ni shawng shawng na mara ai, shawng ai ni mahtang hpang hkrat na mara ai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na dat chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, tsabyi sun hta amu galaw ai ni a ga shadawn hpe na chye la lu ga ai. Madu Karai Kasang a tsabyi sun ngu ai gaw, shi madu hkum nan lata la nna ga sadi hkam da let, makawp maga bausin lanu lahku ya taw nga ai. Madu Karai Kasang a kashu kasha ni hpe tsun ai rai nga ai. Dinggring anga nga ai Karai Kasang gaw mai kaja ai wa rai nga ai. Matsan jam jau hkrum nga ai ni, n-gun kya nga ai ni hpe tsawra matsan dum chye ai wa nan re. Dai tsabyi sun hta hpang jahtum du sa wa ai wa hpe sun madu wa rai yang gaw, hpa akyu n hkam la lu na re, ngu ai hpe chye chyalu rai nga ai. Rai tim, Madu Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe tsawra ai majaw yawng hte hpe e, dinggrin ngwipyaw na lam hpe hkam sha shangun mayu ai re hpe, anhte yawng hpe chye madat shangun mayu ai. Dai gaw shi Madu a jet ai tsawra myit kaba nan rai nga ai. Masha ni e shingdu tawn da hkrum ai ni, matsan jam jau ai ni, hpang jahtum na masha wa hpe mung, Madu Karai bausin makawp maga ya nga ai, ngu ai hpe anhte sharin hkaja la lu ga ai. Shing rai, dai ni gaw san pra ai John Eudes a poi ninghtoi shani mung rai nga ai. San pra ai John Eudes a mying hpe la da ai ni yawng hpe mung, kabu gara ai poi shani rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai law.